tahini jol mana leas maradopon ngoluki sai nain doau di palonong di pabonam tutanoi huboto do huraku di sude kesalahaki maaponau ale Tuhan di parmudu-mudu hodoang di gulmit ni ngoluki godang misi taonoku madalani ngoluong marsinggang ngau di jolomi mangaluhon arsaki unang tinggal hon unang pasombu au Tuhan di palonong di pabonam tutanoi huboto do huraku di sude kesalahaki maaponau ale Tuhan di parmudu-mudu hodoang di gulmit ni ngoluki godang misi taonoku madalani ngoluong marsinggang ngau di jolomi mangaluhon arsaki unang tinggal hon unang pasombu au Tuhan debatang para sini roha ngolukon ajarian urupiah Tuhan mandalani pargoluanon Piga leleng na au mangan juan juho
piga leleng na au mangelek-ngelek ko lalap saya lalap polan mengalah menghadapi keegoisanmu dan holan besadari seminggu manang sebulan au mengalah alai nunga martau-tau kasihan Uleho do sude pinangi doni roham Huoloi do sude akata hatami lalap saya lalap polan nasala sude aka pambaen aku Songon manuk na peokon mau to huilala ai so heya tiko saudi si malolongmu masih hol noroh aku di pangelekon mi malu mundoroh aku mambege atam nalam bogi dikontong do pikiran muroh aku unang say holan roham lau si eleko aidang debatau na boy holan nasabah zulma biasa doang na puna batas kesabaran Lehon do sude pinangi doni roham Huoloi do sude akahatami lalap saya lalap pola nasala sude aka pambahen aku songon manuk na peokon mau to huilala ai so heya iko saudi si malolongmu masih hol doroh aku di pangelekon mi malungun doroh aku membege tam nalam boki ikontong do pikiran unang say holan roham lau si eleko aidang debata una boy holan nasabah julma biasa doang na puna batas kesabaran aidang debata una boy holan nasabah julma biasa doang na puna batas kesabaran
foto margarita ho ito. Namun pikiranku rahasia hubungan kau na ikaw gabi bulan tuburan. Di bawah dadaku aku na tua mimi dohot sisa hati sudah foto nalo kita dua. Aku darong perdana di hostiari dan boleh semani sangat tirawati upege berita mi alai samona hona soki kawita tukati jahat titik para boga sembi nangalaku pa tu si doli perpangkat kasopa batawaki. Aku nangalani ilunina tua-tua ni Nagtara ako daw papalam mo. Pikiranku rahasia hubungan kau na ikaw gabi bulan tuburan. Di mata dahuku aku na tua mimi dohot sisa hati sudah foto nalo kita dua. Aku darong perdana di hostiari dan boleh semani sangat tirawati upege berita mi alai samona hona soki kawita tukati jahat titik para boga sembi nangalaku pa tu si doli perpangkat kasopa batawaki. Nangalaku pa tu si doli perpangkat kasopa batawaki. Aku nangalani ilunina tua-tua ni Nagtara ako daw papalam mo. Aku nangalani ilunina tua-tua ni Nagtara ako daw papalam mo.
marjajiau tuho naso jadi hu tinggal ho betong dosongoni tua dan tinggal honon bua alai lumpang mati kita pada kita hasia anong mga dia tung saudara siya ay so ada si baheno nam korak korak Sangat terlanjur holok itu salelengon huha holongi ho dung saonari nungahu sadari hola
ola kata dong, ola gabus dong. Tarhiri mau itu dijajimi, tarhiri mau itu di hata manismi. Huripu do itu yasni rohami, maka holong iau salelengo. Saunari nungahu sadari be, sudah manis di bibir do HP, sudah na cinta mi.